Tere tulemast tagasi meie kanalile. Tänases videos näete te kõiki meie autosid, mis meil hoovis on ja võibolla mõnda veel. No vaatame. Neid on palju. Alustame autodest, mis on meil aktiivses kasutuses ja lähvad siis aastast 2025 jaanuarist maksu alla. Ja siis näitame ka autosid, mis on meil arvelt maas ja maksustamine tuleb siis tulevikus. Autosi on tõesti palju, nii et stay tuned ja ma loodan, et teile meeldib see video. Bye! See on meie E34. 524 TDA. TDA. Ja siin on mõned klipid sellest. Okei, nii, all seriousness. Me ostsime selle suursõjamäelt ja see maksis 400 eurot. See oli kuldses börsis üleval, sest me oleme sellised fossiilid, et selle ajal olid autod kuldses börsis. Ja see oli katki. See läks traileri peal minema sõbra juurde. Suur tänu meie sõbrale, kes lasi kasutada oma garaasi, sest selle ajal me elasime üürikorteris. Ja me hakkasime seda ehitama. Esimesena oli tal salongi radikas lõhki, siis kogu põhjamatt ujus jahutusvedelikust. Ja siis tuli välja, et kõrgsurvepump on ka tuksis. Et põhimõtteliselt kui külma vett peale valasid ämbriga, siis kõrgsurvepumbale siis läks käima. Muidu suri välja lihtsalt soojast peast. Igates lõpuks aasta pärast ostmist ta veeres sealt sõbra garaasist välja TDS-ina manuaalina. Ja me sõitsime sellega päris kaua. Kaks aastat. Vist. Kaks aastat sõitsime TDS-ina ja siis ta jäi seisma meil. Minu esimesed külgliikumised on selle autoga. Aga siis ta jäi seisma ja lõpuks mitu aastat seisis, lihtsalt sellepärast, et meil olid teised autod olemas juba, siis otsustas Siim, et ta teeb selle auto. Bensukaks otsustasin teha. Ja siis see auto. Sest mulle meeldib M50. Ja me saime aru, et TDS on küll tore mootor, aga M50 on eduvõti. Igatahes, nüüd on ta M50, ta on meie suveauto. Ta on küll meil õues, sest meil garaasis ilmselgelt ruumi ei ole, meil on nii palju projekteine. Aga ta on meie suveauto, millega me sõidame suviti umbes ühe õlivahetuse kindlasti. Jaa, 10 000. 10 000 kindlasti, kui mitte rohkem. Ta sõidab põhimõtteliselt igapäevaselt ja ta on meil väga vahva auto. Ja kui te vaatate, et ta ei näe kõige edevam välja, siis see on meelega, sest Siimule meeldib tagasihoidlik välimus. Talle meeldib originaal värv, sest see värv on tegelikult selline. Nii, käib küll. Jah, ta on originaal värv jälle. Ja siis peaasjalt, et auto on korralik ja viib punktist A punkti B turvaliselt. See on siis meie E34 524 TDA. Igatahes, see on meie E34 ja automaksu maksame järgmisest aastast selle pealt nii palju. See on meie E39 530D. Algselt ostsime selle, või tähendab, mina ostsin salaja, ostsin selle auto, et see oleks mu 30 mootori doonor, sest ma algselt mõtlesin, ma kindlasti tahan M57 oma E30-le ja ma leidsin selle auto marketplace'ist ja see oli nagu ülisoodne ja ma mõtlesin, et põhimõtteliselt, et mis seal ikka, lähen järgi, toon ära, Siimule ei ütle ja siis eelmine aasta umbes samal ajal ostsingi selle. Tuli välja, kui ma sinna autos istusin, tegin proovisõitu, siis see auto oli lihtsalt liiga hea tõsi olla ja ma otsustasin, et
me sõidame sellega nii kaua, kui sõidame ja have fun. Nii et siin on see auto, mis on eelmine talv väga palju have funnind. Ja ta enam võibolla ei ole nii korralik, kui ta siis oli. Võibolla, et mõnigi viga on külge tulnud, küll aga M57 nagu M57, see on lihtsalt nagu. Aga see 39 on räme ront. Võibolla mõni on mu TikToki videost juba näinud seda. Ta võtab 5-6 sajale trassil ja vedades natukene rohkem. Hello cat! Võibolla tuua välja veel, et mis plaanid meil sellega on see, et ma see talv have funin sellega veel. Käin tööl, ökotan ja siis parandan kui vaja, aga kui ei ole vaja, siis ei paranda. Ilma hakkab ära pöörama, aga ei ole hullu. See on siis meie või minu, me ei jõudnud kokkuleppele. Aga see on siis, noh, ütleme, et minu E70 X5. Nii, mootoriks on tal ikka ja jälle vana hea M57. Sellel on küll mitu turbot? Kaks turbot. Ja ma juba tunnen, kuidas rahanumbrid hakkavad silmes jooksma, kui nende turbodega midagi juhtuma peaks. Aga õnneks mul on üks neer veel müüa. Nii et, või kaks, üks, ühega saab elada. Ja, okay. See on kõige basic mainstream X5, mida te tänava pildis näete. Ja mulle meedik ole basic bitch võibolla vahepeal. Basic white bitch. Aga ma ostsin selle auto hobuste vedamiseks, kuna teine hobi, suur hobi, mul on hobused või üldse pigem juba elustiil, siis see veab väga hästi hobuseid. Soovitan soojalt. M57 veab väga hästi hobuseid. Ja. Eelnevalt on mul olnud Chevy hobuste vedamiseks. K2500. TH700 käigukast. -10 hobuste vedamiseks. Ei, cancel see TH700 käigu eest. Kõik spetsialistid ütles, et see TH700 on nii kapriisne see käigu eest, et see lihtsalt ei ole vedamiseks mõeldud. Õlijahutus. Seda lisaradikat on vaja käigu eest õlijahutamiseks. Siis see õli ei lähe nii kuumaks ja ei teki nii palju probleem. Ja peale seda oli mul vana ML, Mercedes ML. See oli hobuste vedamiseks 10-10, inimeste vedamiseks -10. Kui ma tegin hobuste vedusi üle 8 tunni, siis mu selg ütles ei. Ja siis ma otsustasin, et see on õige asi, millega vedad hobuseid ja autosid ja kõike. Aga tegelikult on lihtsalt daily, millega lihtsalt vahepeal juhtub hobused ja autod ka siia taha. Ma olen väga rahul oma X5-ga ja mu selg ütleb 10-10. Aga automaksu ma hakkan maksma isegi taga päris vähe. Nii palju. See on meie E39. 520. M52. Vot nii. Selle auto ostsime, et me saaksime teisele E39-le. Ei siin tuled? Jah. Sest et facelifti. Siin olid facelifti tuled küljes. Sõbra käest ostsin selle ja kuna need facelifti tuled olid põhimõtteliselt sama kallid kui terves auto, siis ma ütlesin, et mõistlikum on terve auto osta. Ja nüüd on meil kodus üks varuosa 39, mis on müügis, kui keegi tunneb huvi. No selles mõttes, et otseselt me kuulnud ei ole, aga kui keegi pakub mõistliku hinna, siis oleme täitsa huvitatud.
aga see on 2.0 mootor ja manuaal. Sisu on täitsa okei, küll kalt sisu, aga täitsa okei. Ja coiloverid on all ja me... Short shifter. Roolisoojendus on asi, mida ma... Mul on nii kahju, et ma ei saanud teisele E39 seda tõsta. Aga siin on ja see on pakkumises, kui keegi tunneb huvi. Aga kui ei tunne, ei ole hullu, me lõputsesime sellega eelmine talv ja me lõputseme ka see talv, sest sellega on päris fun, väga fun. Automaksu me selle pealt ei maksa veel 2 aastat. Et arvatavasti ta 2 aasta jooksul lõpetab emeks siis sellepärast, et nagu te eelnevalt nägite juba, see kere on peksa saanud ja taastamiskõlbulik ei ole. Pole pointi ühes. Pole pointi ühte E39, et uuesti maantele panna, eriti sellises seisukorras. Et aga juppide näol on ta väga väärtuslik veel ja ütleme, et jah, põllu masinaks täitsa okei. Okay. Jah, väga fun. Soovitan sa 10-10. A few moments later. See on siis meie Volvo. 360. Ja mootoriks on B200K. See auto on siis Siimu perepärand. Ja see tuli meil aastal. 2018 on siis meie omandis olevatest autodest kõige vanem. Hoovis on üks veel vanem auto, aga... See pole meie nimel. Aga see ei ole meie nimel. Nii et vana auto, väga huvitav auto. Me oleme käinud sellega roadtripimas. Ta küll ei ole korras, ta hetkel käime lähe, et jagaega mingi jama. Ja karpaga ka. Ilmselt on mingi tüüsid umbes või midagi. Ei tea, täpselt ei ole aega olnud uurida. 4 aastat tagasi see auto käis Läti tripil koos me sõpradega ja meiega. Ja päris tore oli sõita sellega. Jah, kuniks summuti alla kukkus. Leegi toru roostetas ära, no, et kinnitas ainult see otsa. Summuti left the chat. Ja, see auto on üllatavalt ruumikas, aga ta kindlasti mitte ei ole turvaline. Aga ta on kerge. Väga ta on kerge ja ta on tagavedu. Õige vedu. Ainja, tagavedu ja õige vedu. Ah, mine saa ka oma jutuga. Ja mootor on tal ju. Volvo enda oma, mitte mingi Renault. Hunja. Nii et õige auto. See on minu E30-320 Touring aastast 90 facelift. Ja see on mu täielikult siis minu projekt. Aga ma siiski ei oska veel kõike. Ma olen küll tubli Eesti naine, aga no võt keevitamine. Võt see on selline asi, et ma võin 2 asja kokku keevitada. Aga... Ja ma võin 2 asja kokku keevitada, aga kui tugev see on ja kui kvaliteetne see on kaheldav. See kere on päris hea seisus. Ta vajas veidikene keevitust siit, nagu ikka E30, siit akna nurgast mõlemalt poolt vajas keevitamist. Siis seda sai veel keevitada, või noh, siin keevitas aku koha pealt, see oli täiesti mäda. Ja siis... See oli olnud tükkigi, see oli välja lõigatud. Jah. See oli välja leigatud õige. Ja siis mõned kere kohad ka. Aga nüüd kere on enam vähem. Mootor. Mootor ma algselt mõtlesin, et tuleb nagu meelnevalt ütlesin, M57. Aga lõpuks andsin ma järgi
Ja siin peal on nüüd M50 P25. See mootoriruum on roheline ja klapikambrigaas kollane. See kindlasti mitte nii ei jää. Tähendab, klapikambrigaas ei jää kollaseks. Kindlasti mitte. Nii et chill rahvas. See kombo ei ole üldse ilus, hetkel ma tean. Aga see roheline on mu lemmik roheline. Ja see on siis M4 roheline. Ta on, jääb, on ja jääb valgeks. Ja muud midagi. Tuleb kahe poolene ja tuleb manuaal ja mingisugune käigupast, mis me siit riiulist võtame. Ja... Nii. Automaks sellel autol kahe aasta pärast on siis nii palju. Arvatavasti me jäängi seda maksma. Ja kui ma just ei muuda mootoreid ja ei registreeri mootoreid, siis nii palju teeb ka. Seda projekti te olete juba näinud ja sellest me väga palju ei räägi. Aga sneak peek, midagi on tal juba lisaks. Ja tuleb põnev ehitamine. Automaks sellel autol on nii palju hetkel, aga tulevik on lahtine. Nii et me täpselt ei tea, kas automaks jääb samaks või mitte. Stay tuned! See on Siimu sugulase Mercedes. V124 2-liitrine diisel manuaalkastiga. TikToki jälgijad võib-olla näinud TikToki, kus me selle auto Soomest ära tõime. Ja sellega oli päris palju jama, mis sest jahutusvedelik ei seisnud sees. Või noh, vesi, sest no, kes see tahab jahutusvedeliku panna, kui see ei seisa sees. Vesi ei seisnud sees, aga me jõudsime selle edukalt koju ja siin ta nüüd on. Jahutusvedeliku ikka veel lekib, isegi kui me oleme... V-pumba ära vahetunud, radika, rõdvikud kuskil. Ei tea, kus kohast lekib veel midagi. Ei ole tegelenud sellega. Ta on küll Siimu sugulase auto, aga ta on meie hoovis ja me saame seda kasutada, seda elus hoida, kuniks Siimu sugulane tahab seda restaureerima hakata. Aga nii kaua me saame kasutada seda autot hea pere mehelikult. Ja see auto sõidab kõigega. See on maailma lõpu auto, mis mul on väga hea meel, et mul on kodus kasutada. See pärast, et ma ei tea, kas Kaja Kallas näeb seda videot, aga kõik õli... See on kütuse lisand. Jah, sorry. Ma panen siia kütuse lisandit õli näol ja see sõidab väga hästi. See auto on tegelikult roheline, see on nagu öko ja see on nagu... Ta on nagu arvatest päästab kliimalt ka. Nii et vanad mersud, vanad TDS-id, vanad diislid. Mehaanilise pumbaga soovitatavalt ikkagi. Päästavad rohkem keskkonda kui elektriautud. Nii et tehke keskkonna heategu, sõitke vana diisliga ja kasutage kütuselisandiks mõnda õli, mis muidu läheks raisku. See auto läheb iga ilmaga käima. See on nüüd minu sugulase E30. Raibe. 316 M10 mootoriga, mis on väga hea. Kannatab kõik. See auto on meie hoovis sellepärast, et mu sugulasel ei ole seda kuskil hoida. Ja me saame seda kasutada vajadusel. Ei, meil on vaja ainult talvel seda kasutada. Aga ta ainult kõlbab talvel kasutamiseks ja põllu peal. Mis siin asi oli? Siin ta hetkel ei lähe tööle. Aga miks? Starter poob kinni vahemal. Starter poob kinni. Käimatõmmatest läheb. Käimatõmmatest läheb, aga meie käimatõmmamismasin on ka hetkel rivist väljas. Et jah. Selline ta on. Siin on, nagu sa ütlesid, panoraam põhi ja see ei
see auto kindlasti mitte ei ole taastumiskõlbulik, enne kui keegi nutma hakkab, et me kasutame E30 sellel eesmärgil. See tõesti ei ole ka taastumiskõlbulik. Pole pointi, jah. See on siis musugulose E30. Need on meie hoovi nurgatagused autod. Audi A4, mis mootor, ma ei tea. 1.6. 1.6, väga hea. Ja Lada, neid nulle ma ei tea. 0.1. 0.1. Mootorit ma ei tea. 1.2. 1.2. Aga hea. Ja õnneks mul on alati mees, kes teab kõike. Nii et need on meie nurgatagused autod. Lada ma ossin Siimule kingituseks 30. juubeliks. Tegime sellise üllatuse talle ja siis me fannisime sellega väga palju. Võin lisada mõne klippi. Tal on kõik mäda, katki, sillad ei püsi all. Jah, sest põhja põhimõtteliselt polegi ja kõik. Jälle, panoraam põhjaga auto. Ja, aga seda saab keevitada igast asjast kokku. Keevituskodus on olemas, kui tahame, see sõidab suht lihtsa vaevaga. Ja Lada jupid ei maksa midagi. Oi, tere, obune. Tere, Fidel. Audi on kaasomandis ja Siim omab siit umbes 50%, oli nii on ja. See on siis meil tuttavaga kaasomandis ja see on meie hoovi ainukene esiveoline. Okei, Kalibra on ka. Meie hoovis ei tohiks olla palju esiveoliseid, see on lihtsalt nagu reegel. Aga jah, see on, tal on hetkel siduriga mingi probleem. Tuli toru vist katki. Siduritoru on katki ja see vajab vahetamist, aga mitte kellegil ei ole motivatsiooni esiveolisel autol vahetada ükskõik mida. Nagu null motivatsiooni. Aga selline on. See on siis meie nurgatagused kaks autot. Ja loodame, et see talv nad ei äkki tulevad nurgatagust välja vahepeal. Tuleb kapist välja äkki. Õli. See on siis minu perepärand. Belarus. Arvad. Ja samu perepärand. See oli mu vanaisa oma. See on siin hoovis olnud aastast noalaev. Ja see töötab. Hetkel küll mitte, aga see töötab. No Belarus ei sure lihtsalt aata, et see lööku valdaga õigesse kohta, et see töötab. Kas nägite, siis automaksu hakkame maksma natuke üle 200 euro, mis tegelikult meie autode arvu kohaselt on suht väike summa. Aga mis toimub 2 aasta pärast, seda aega ainult näitab ja eks siis vaatame, kas peame mõne neeru maha müüma. Aga like and subscribe ja näeme juba järgmises videos. Bye!